Hello everyone and welcome to another episode of 裏技英語. My name is BJ Fox and this is my co-host Ishii Terumi. Stop laughing, Ishii Terumi. 皆さんこんにちは、石井てるみです。けれどもちょっと気になっちゃったんですけれども BJ, what happened to your voice? I had a 2-hour I did comedy for about 2 hours last night on stage. Wow. And a little bit too much shouting. Can I just say my voice has gone, but we had a number at least 10 裏技英語 listeners come to the show last night. わお、そんなに来てくださったんですね。Yeah. 10人の裏技英語リスナーの方が BJ の単独ライブに来てくださったということで How was last night? It was good. It was great actually. I did 50 minutes of comedy in Japanese. And then the challenge, the experiment was to do exactly the same jokes in English. これ世界で初めてじゃないですか。 Yeah. 最初に日本語でジョークをやって同じ中身で英語バージョンだから2つのショーね、1時間1時間でやったわけですよね。 Because since I opened Tokyo Comedy Bar, a lot of people Yep. have said to me, a lot of Japanese people actually have said, foreigners and Japanese people don't laugh at the same thing. Their senses of humor are different. Japan has a very unique sense of humor. よく言いますよね。海外と日本の笑いはなんか笑いのセンスが違うだとか笑いどころも違うし、Yeah. そもそも海外のコメディは日本人は笑わないとかその逆もしかりで、そうやっていっぱい言われてきたけれども、そうじゃないことを You wanted to prove it, right? Because what's my least favorite phrase? Is things are different in Japan. Yes. So things were not different in Japan, would you say? It wasn't exactly the same. Okay. You know, obviously my Japanese is not as strong, as good as my English. But overall, I think the themes were universal. The jokes were the same. 80% the same. Oh. But even those that 20% was more because I forgot to say things, not a deliberate choice. And I would say everyone left very, very happy. Wow, すごい。まあ、80% ぐらいはまあ大体同じところでみんな笑ってくれたと、笑いが起きたと。まあ 20% はねちょっとまあだってね2時間のショー一人でやるわけですからね。いろいろ大変なところもあったかもしれませんけれども。Well, I said producer Ruben did do 2 songs as well. ルーベンも同じジョークの音ネタを日本語と英語でやったのよね。Yeah, at the beginning and the middle of my jokes. Okay, Yeah. how did it go? Well, no, so I did 4 songs, but my voice is fine. Yeah. そうですよね。その2人のね日英のショーの次の日ねこうやってレコーディングしてるわけですけれども、Ruben's voice is totally fine. Fa la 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 la. あらまあなんて I 素敵な think 歌声。 because I didn't do my warm-ups. ウォームアップせずに Yeah. 急に叫んじゃった。 So, yeah. でもしかしたらもうすごい気合が入りすぎちゃって結構大きい声を出し続けたのかもしれないね。I felt like I was having to shout too much. まあでもそれぐらい気合が入ってたということだよ。 Yeah. ね。まあそういうわけでちょっと今日はねBJ はさっき自分の声を聞いてね Wow, sexy って言ってましたからね。はい。なのでセクシーバージョンの BJ Fox でお届けしていきたいと思いますよ。 And one other thing, I don't think this episode will be coming out for a month or so. So probably this is an April-May episode after Golden Week. So, yeah. ちょっとタイムラグがございますけれども、 Yeah. 皆さんすみません。BJ の単独ライブは3月29日だったんですけれども、 Yeah. まあちょっとね皆さんがこれを聞いてくださっている頃にはまあ季節もちょっとね変わって夏に向かっている頃かと思いますけれども、 はい、今日も楽しんで聞いていただけると嬉しいです。 Anyway. Tell me, recently we did an episode, didn't we, on jumping on the bandwagon. Jumping on the bandwagon 今流行ってるものに自分たちも乗っかるということですね。 Yeah, we said it was a type of box ticking. 流行っているものは、とりあえずボックスティックのように、とりあえずやっていこうと四角の中にチェックをつけていこうということですね。 Yeah, and the bandwagon are like popular things, and every year or so there seems to be a number of new popular things in business or a number of new business buzzwords. そうですね。毎年ビジネス界ではなんか流行りの言葉ってのが生まれますよね。最近だと私が一番思う最近流行ってるビジネス界のフレーズは GX じゃない？ GX. Green Transformation. Is that what it stands for? Yeah. Oh, I didn't know that. その前は DX だったでしょ。デジタルトランスフォーメーションで DX。でそのもっと遡ると IoT とか、Yeah, Internet of Things. Internet of Things IoT とか、IT IoT。For me, it's
blockchain. ブロックチェーンとかね。Like maybe 1 year ago it was NFT. も流行りましたし、人生100年時代とかね。はいはいはい。なんかその都度流行りのトレンドのビジネス用語がありますけれどもね。And I would argue that, Terumi, はい。the current one is AI. AI。AI はそうです。ずっと流行ってますね。Yeah. はい。But it's got very hot recently. There's been a lot of news about DeepL, the AI translation software. DeepL? Yeah. ディープラーニングのこと？違う。I don't know what it stands for, probably. でも AI の翻訳ソフトウェアのこと。Yeah. それで DeepL というのがあるんですね。すみません。恥ずかしながら存じ上げませんでしたけれども、DeepL。そして Recently, I see a lot of news about ChatGPT. ChatGPT はやたら話題になってますね。AI がいろいろ作文ですとか小説まで書いてくれるというものですね。Yeah. And actually, what's funny, so many companies are doing AI software at the moment. Perhaps when this episode comes out in a month or so and my voice sounds normal again, perhaps ChatGPT no longer exists. チャット GPT というのはね、オープン AI 社が開発している大規模言語モデルですけれども、それでさえもう1ヶ月後このエピソードがリリースされて BJ の声が元に戻っている頃にはもうちょっと遅れてるよねって、ちょっと一昔前だよねってなってるかもわからない。 Who knows? But we thought it would be fun to jump on the bandwagon. はい。 And today's episode is written by ChatGPT. なんと今日のエピソードはチャット GPT が書きました。ここまでは違いますよ。Yeah, this is まだ違いますけれども。But I signed up for ChatGPT. I noodled around and I asked it to create an episode of 裏技英語。裏技英語のエピソードを書いてくださいとチャット GPT にお願いしてみましたと。Wow! So we're going to listen to that today. The phrase is let's get down to business. フレーズは Let's get down to business。本題に入りましょうという意味ですけれども、このフレーズは BJ が決めたの？ Yes and no. And no? Well, so ChatGPT starts with you having to write what you want. そうですね。チャット GPT にはとりあえず、何々について教えてとか何々のことを書いてというインプットをしなきゃいけないですよね。So my first input or my first prompt was please write an episode of the 裏技英語 podcast. まず最初の入力としては、ポッドキャスト裏技英語のエピソードを書いてくださいと。Wow! But then I realized I needed to give a little bit more direction. So with a bit of trial and error, what we're going to listen to now is my 7th attempt. はい。裏技英語のエピソードを書いてくださいだけだとちょっと足りなかったので、もうちょっと指示を出しましたと。で、いろいろ試行錯誤して、7回目の挑戦でスクリプトが完成したわけですね。Yeah. So one of the attempts, ChatGPT did come up with this phrase, let's get down to business. じゃあ何回かいろいろ試してみて、なんかフレーズ教えてなんて言ってて、その中でチャット GPT が提案してくれたのが Let's get down to business. That was one of them, but the other ones were great phrases as well. But because we'd done them before, I thought, okay, for the actual main episode, I'll specify a phrase for ChatGPT that we hadn't done before. So ChatGPT came up with the phrase, let's get down to business. But each time it gave me a new phrase. And most of them we'd already covered. So on the 7th attempt, I specified. I said, okay, that's a great phrase. It's new. Let's use the phrase, let's get down to business. なるほど。いろいろなインプットに応じてチャット GPT が提案してくれたフレーズがあって、そのうちの一つが Let's get down to business だったり、他にもフレーズがあったけれども、他のフレーズは私たちがすでにカバーしたものだった。すごいね。Amazing. それもすごいんだけれども Let's get down to business は今までまだやってなかったので、じゃあ BJ がじゃあもう今回は Let's get down to business にしようと決めたわけね。Yeah. So here is the episode. Terumi and I will read the script word for word. じゃあはい、チャット GPT が書いてくれたエピソード、文章そのまま私たちは読みますね。はい。But we'll try to give it the normal 裏技英語 energy. はい、いつもの裏技英語エナジーとテンションのままで、だけどもチャット GPT が書いてくれたスクリプトを読みます。So, let's jump on the bandwagon. Konnichiwa, minasan.
Welcome to 裏技英語, the podcast that helps you learn English in a fun and unique way. I'm your host, BJ Fox, and I'm here with my co-host, Ishii Terumi. こんにちは。皆さん元気ですか? I'm Terumi, the Japanese voice of this podcast. I hope you're doing well today. We're excited to be back again with another episode of 裏技英語. In each episode, we teach you an English phrase that you can use in various situations. And for this week's episode, our 裏技 phrase is, let's get down to business. そうですね。Let's get down to business はいいフレーズです。It's a great phrase to use in the business world. Exactly. It's a phrase that you can use to get right to the point in a meeting or discussion. So let's find out more about our 裏技 phrase. Today, our phrase is, let's get down to business. This is a common phrase used in the business world to indicate that it's time to start working seriously and focus on the task at hand. そうですね。ビジネスの世界では真剣に取り組んでいく時間になったことを表すフレーズです。Right. So let's get down to business and give some examples of how to use this phrase. Here's the first one. We've had enough small talk. Let's get down to business and start discussing the budget for the next quarter. 意味は、ちょっと世間話は十分にしました。真剣に仕事の話をして来期の予算について話し合いましょう。ということですね。Exactly. And here's another one. I know the meeting was scheduled for an hour, but let's get down to business and try to wrap things up in 30 minutes. これは会議の予定時間は1時間だったけど真剣に取り組んで30分でまとめてしまいましょう。という意味ですね。Good job, Terumi. And for the last example,Let's see if you can catch a subtle reference to a Beatles song. We've been talking about the project for weeks. It's time to let it be and let's get down to business. あ、この Let It Be というフレーズはビートルズの曲名ですね。What? Wait, what? I didn't even realize I said that. Yes, you did. The full lyric is, And when the night is cloudy, there is still a light that shines on me.Shine until tomorrow, let it be. It's from the song Let It Be by the Beatles. Ah, I see it now. Well, that was unintentional, but let's move on. So tell me, do you think now that this phrase could be used in relationships or love? 例えば彼女とデート中に話し合うことがあるかもしれませんね。遊びは十分楽しいんだけど、もう真剣に話し合う時間になったね。という風に使えます。That's a good point.So even outside of business, let's get down to business can be a useful phrase to show that it's time to start taking things seriously. Well, that's all the time we have for today. Thanks for listening to 裏技英語, where you can learn useful English phrases and impress your friends and colleagues. Bye. Bye. 裏技英語Business English is so hard. 裏技英語 I need a 裏技わーすごいよチャット GPT すごいね書いてくれちゃったよ Yeah. Now, obviously, Yeah.There were some bits that felt a little bit unnatural. まあちょっとね明らかにレッド・イット・ビーのあたりとかは面白いことになってましたけれども、まあ普段の言い回しと BJ の言い回しと違うなとか、あとはね普段は BJ が喋ったことを私が日本語に訳してなんか追加するみたいな感じで喋ってますけれども、それがなかったのでいつもとちょっと違う感じもあったかもしれないですけれども、内容としてはね十分役に立つと言いますか。Well, that's what I would say. Listening to that episode, Yeah. like that phrase, let's get down to business, everything that ChatGPT said was true. It is a useful phrase. It means let's start taking things seriously. Let's focus on the main topic. ね、なんか物事にも真剣に取り組みましょうとか、メイントピックにフォーカスしましょうっていう意味ですもんね。Let's get down to business. だから Let's get down to business の意味をちゃんと GPT は正確に私たちに教えてくれています。Quick question. Ruben, how long was that? How long have we got? It was the actual ChatGPT episode was 4 minutes long. See, that's how quick our episodes would be if you guys just read the script. One thing I would say, one of the
constraints I found with using ChatGPT. はい。On the free version, Yeah. the limit is 4,000 words. 無料版のチャット GPT の、文字数ワード、単語数か I think it was words. I don't know how they dealt with the Japanese, though. Maybe the Japanese は文字かもしれないけれども、4000文字だかワードだか、とにかく制限があったわけね。So it ended up being quite short. チャット GPT がせっかくスクリプトを書いてくれましたけれども、それをただ読むとすごく短かったですね。いつも30分ぐらいのねエピソードをお届けしますけれども、何ですか？4分4分で終わってしまいました。はい。Well, it's good for my voice. 確かにそれも考えてくれてんじゃないのAI だから。そんなわけないか。And yes, there were some unnatural bits in that episode, but I think that could have been improved as well had I spent more time improving the prompts. なるほどね。ちょっと不自然な言い回しとかはあったかもしれないけれども、それも入力プロンプトのところを工夫さえすれば、もしかしたらもっと自然なスクリプトになってたかもしれない。Yeah. So, can I read out the prompts that I wrote? そうですね。気になりますね。どんなプロンプト入力指示をね BJ が実際にチャット GPT にしたかという種明かしというかしていきたいと思います。So I wrote, please write an episode of the 裏技英語 podcast. 裏技英語ポッドキャストのエピソードを書いてくださいと。The podcast has two hosts. BJ Fox speaks English. Ishii Terumi speaks Japanese. はい、ホストは2人いて BJ フォックスが英語で話して石井テルミが日本語で話しますと。The episode should be about 4,000 words. エピソードはだいたい4000ワード。The reason I put that in Terumi actually was because on the first few attempts it would just cut off. Yeah? It would start writing an episode and at 4,000 words it would just stop. なるほど。So it would stop in the middle of an episode. その指示をしないとわーって急にスクリプトを書き始めて4000語のところで急に止まっちゃうんだ。だから内容としては中途半端になってしまうので全体として4000語でお願いしたわけね。Yeah. そんな指示もできるんだ。すごいね。So I think that's why it began and it had an ending as well when I put that なるほ limit ど on ね。 it. ちゃんと始まりと終わりが作られているのは全体で4000ワードという指示をちゃんとしたからなのね。The phrase this week is let's get down to business. はい、今週のフレーズは Let's get down to business。はい、これも入力しましたと。And as I explained before, even though I've input this phrase here this time, as I said before, on the second attempt when I didn't specify a phrase, ChatGPT actually came up with the phrase let's get down to business. 2回目の挑戦で、最初はこの裏技フレーズというふうにスペシファイしてなかったけれども2回目の入力の時に Let's get down to business、っていうのをもうこれでいきますと入力したわけね。I think other phrases it came up with were things like cut to the chase. What other one did it have? I can't remember now, but other phrases that we've covered already. So its choice was excellent. So what were the first prompts? What kind of direction did you put? Then ChatGPT came up with those phrases? I think it was literally, please write them an episode of 裏技英語 podcast. The podcast has two hosts. BJ Fox speaks English. Ishii Terumi speaks Japanese. It was the first part. Oh, so you didn't say that the episode needs a phrase? No, I didn't put any phrase. 本当に？ Yeah. なんかフレーズを1個決めてくださいとかそういうことを指示しなかったけれども、こういう裏技フレーズっぽいものが出てきた。Yeah. すごいね。Yeah. It was pretty scary, yeah. なんで？ Do they listen to our podcast? Do they know that we feature 裏技 phrase every week? Hold on. Okay, can I just quickly check what I did right? No, I'll go and check. I think this is interesting. ちなみにチャット GPT の G は generative の G。P は pre-trained の P。T は transformer の T です。Okay. Okay, I checked. So my first prompt was, please write an episode of 裏技英語 podcast. はいはいはい。最初に入れた入力としては、裏技英語ポッドキャストのエピソードを書いてください。And it came up with 5 phrases actually. おい、5つのフレーズがもう出てきたんだ。So instead of focusing on one phrase, it did an episode of a podcast where it introduced 5 different phrases, including piece of cake, in a nutshell, hit the nail on the head, cost, anyway, various ones. Not business, yeah. 最初にポッドキャスト裏技英語のエピソードを書いてくださいと言ったらそういった5つのフレーズを提案してきたのね。てか5つのフレーズを書いてくれたんだ。Yeah. Wow.
Then I added stuff. So it was the same beginning. I specified we had 2 hosts. Yep. It was bilingual. And then I said the main episode should introduce a phrase, including what business situations it can be used. じゃあ2回目の入力の時に、裏技フレーズを、含めてくださいと。で、どんなシチュエーションで使うかというのも書いてくださいと指示を出したわけね。Yeah. And the phrase it introduced that time was cut to the chase. あ、その時は cut to the chase だったんだ。Yeah. うん。And then I tried different things. Actually, let's go back to the prompts. I then added the main body of the episode Yep. should introduce the phrase and describe when it is used in business. It should include BJ giving 3 example sentences of the phrase being used. はい、でメインのところではまずはそのフレーズを紹介してビジネスシーンでどういった時にどういった状況で使うかというのを、どういった状況で使うかというのも含めて書いてくださいと。そしてそのメインボディでは、同時に BJ が、3つの文章を作るわけね。3つの使い方の文章をメインボディでは言うと。だから3つ紹介してくれたのね。わあ。And then I decided to be clever. What do you mean? Then I put a prompt, an instruction that the last example sentence should coincidentally include a 5 to 6 word segment of lyrics from a Beatles song. BJ Fox says the words, but does not realize he is quoting from the song. 3つ目の文章の使い方としては、偶然にもビートルズの曲の歌詞5、6ワードを含めてくださいと。で、BJ はそれを言うんだけれどもその曲の歌詞を言っているとは気づいていません。そんなエピソード、そんなスクリプトにしてくださいっていうそこまで言ったわけね。Well, I go a little bit further. I then said, Terumi does notice the lyrics. はいはいはい。She repeats them and then tells BJ what song they are from. BJ は図らずとも気づかずにビートルズの曲名を言うけれども、テルミはその歌詞に気づいてそれを繰り返しで BJ にその曲が何かというのを教えますと。だってあれだよね。BJ はさ Let it be って言っただけだけど私は結構一節歌ってたからね。And when the night is cloudy ってでそこの部分もチャット GPT は入れてくれたんだ。Yeah.でもあれなんだね、チャット GPT がランダムにビートルズの曲を選ぶってなるとレッド・イット・ビーになるのね。But what I would say here is this is where it broke down a little bit because I was trying to capture that essence of a normal episode where I say a word, Terumi, and you're very good at just quickly attaching it to a song. はいはいはい、そうね。BJ が何か英語で言葉を言った時に私がなんかそういえばこの言葉はこの歌詞に出てきたなと言って歌を思い出すことがよくありますけれども But maybe I guess my instructions weren't それがしたかったのね。Yeah. はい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 。That's why I said coincidentally. なるほど。And I don't realize, but for some reason I tell you it's from a Beatles song and then afterwards I pretended I didn't realize I said it in the script. Did you say that you knew that it is from the Beatles? No. Yeah, I said if you read the script.And for the last example, let's see if you can catch the subtle reference to a Beatles song. そっかそっかそっか。BJ 自分でもうビートルズの曲のレフェレンス、if you can catch the subtle reference to a Beatles song って言っちゃってるもんね。Yeah. なるほど。本当はこうさりげなく言った言葉から言葉がビートルズの歌詞が含まれてて、それにテルミが気づくという流れが理想だったわけか。そんな高度なことを要求してたのね。だってビジネスで使えるフレーズをとか言ってお願いしてるのに急にビートルズの話もされてチャット GPT も混乱するよね。But he did a great job. Great job. So yeah, no, I thought it was a good attempt, and I think if I did more prompts and practice, I could get better episodes. そうね。もっとこれ指示を細かくして試行錯誤を繰り返せば BJ がもうスクリプトを書かなくていい時代がやってくるかもしれません。And then at the end, I tried to get another aspect.of our episodes by saying to ChatGPT, after the 3 example sentences given by BJ, Terumi should add a comment on how the urawaza phrase can be used in relationships or love. これもいつものくだりですよね。BJ が3つの例文を言ってくれた後に、テルミがこれは恋愛とか、そういう男女関係とかそういったところで
このフレーズがどのように使えるかっていうのをコメントすると。Yeah. And that felt a little bit strange as well because instead of you being natural, I asked you the question. そうだよね。いつもこういうのを言い出すのは私なんだけれども、BJ から言ってますもんね。Let's move on. So Terumi, do you think this phrase can be used in relationships or love? って言って、BJ の方からこう唐突にね、これは恋愛とかで使えるかねって言ってきたので、まあそこだけは普段と違うかもしれないけれども、まあまあでもね、いずれにせよスクリプトの中にはね、リレーションシップの中でも使えるというくだりが含まれました。So, in conclusion, what do we think, Terumi? It's scary. It's a little bit scary, isn't it? ねえ、すごいね。ここまで書けちゃうんだね。Do they know our podcast? I don't know. Actually, I don't know how they got it so right. My favorite bit was at one point, I say, well, let's get down to business and start the episode. And that's exactly how I normally talk. Let's get down to business. Is that what ChatGPT wrote? Yeah, it said, so let's get down to business and give some examples of how to use this phrase. うわ、すごい。これ BJ めっちゃ言いそうじゃん。Yeah, like cleverly using the urawaza phrase in the episode is something I try to do. 最初のね、3つのセンテンスを含めてくださいっていう指示しましたけども、一番最初のセンテンスのイントロのところ、導入部のところでね、So let's get down to business って言って、ね、会話の中に今日の裏技フレーズを取り入れてるってことでしょ。So that was the bit that really made me go, wow. Wow だね。That's really good, yeah. だから BJ の文章の癖までさ、AI は全部知り尽くしてるのかな。Wow. I am scared of ChatGPT. I am scared. ちょっとね、新しい曲ができそうな予感がするようなしないようなという感じですけれども、すごいな。But anyway, what I would say about this episode is hopefully it was useful. The phrase we introduced, let's get down to business, is a phrase I've looked at before, but actually I couldn't really find an urawaza aspect to it. Let's get down to business っていうのは、フレーズとしては BJ も注目したことがあったけれども、裏技的な使い方で言うと確かにないかな。It's just like a straightforwardそうだね、そのままの意味ですからね。But I would say it's a phrase that you will hear in business. It's a phrase you should learn and put to use. So hopefully, even though this was a bit of a strange episode for us to record, there was lots of learnings here for you as well. 外資系裏技英語基本のキー、毎週3つのエピソードを配信してますけれども、月水金のね、水曜日のパートももともとは The Nitty Gritty じゃなくて Business。 let's get down to business。ね、Let's get down to business。 だからビジネスという意味は仕事のビジネスだけじゃなくて、その一番大事なところとか、本題に入ろうみたいな、そういう意味でビジネスっていう言葉もあるから、ビジネスっていう名前でいいんじゃないかっていう話をしたけれども、まさにその Let's get down to business っていうのはそのことだもんね。ということでね、ビジネスに限らず、プライベートでも聞くことがあるフレーズだと思いますので、Let's get down to business。 はい、これを機にぜひ覚えておいてください、皆さん。So I hope you enjoyed this episode where we jumped on the bandwagon and used AI. I don't think we'll be using it again, but I don't know. It does make me think about how ChatGPT could help me at work. 私たちも流行りに乗っかって ChatGPT のエピソードをお送りしましたけれども、これはね、私たちがなんか文章作成をするときにもしかしたらなんかね、ちょっと助けてくれるかもしれないよね。なんかまっさらな状態から書くよりも、なんか下書きという意味ではね、何かほら人間ってゼロから何かを書くよりも何かを変えて更新する方が脳みそ動くっていうから、なんかね、文章書かなきゃいけないけどめんどくさいなって時にもね使えそうですし、わからないですよ。もう今の時代だから次の言語モデル、なんか文章作成 AI が出るかもわかりませんからね。その際はまたスクリプトお願いしてみますかね。Well, let's not. I want to keep it as authentic as possible. Anyway, on that note, thank you very much for listening, and we'll see you back again next week for a real episode with a better voice and me, BJ Fox and Ishi Terumi. はい、私たちはね、生身の泥臭い人間のままで来週からもお届けしていきたいと思いますので、どうぞお付き合いください。今日も聞いてくださった皆さん、どうもありがとうございました。また来週お会いしましょう。バイバイ。Bye. Urawaza Ego Business English
pushing so hard. 裏技英語 I need a 裏技 Take your English to the next level by practicing, and we recommend practicing using Cambly. It's an online eikaiwa on-demand service. You get a free lesson if you use the sign-up code urawaza. So don't miss out and put these urawazas into action. 英語をもっともっと練習してレベルアップさせたいという方はぜひ英会話オンデマンドアプリのキャンブリーをご利用ください。いつでもネイティブイングリッシュスピーカーの先生と英会話することができます。ぜひこのポッドキャストで仕入れた裏技も使ってみてください。裏技と漢字2文字のコードをご入力いただくと15分間の無料レッスンを体験することもできます。やっぱり英語はね使ってこそなんぼですのでキャンブリーでたくさん練習してどんどん裏技を自分のものにしていってくださいね。